2020 чылы республикада хакас тілінің чылы тіп чарлал парған. Хакасиядағы чайаачылар туразы аны пос оңдайла асханнар. 17 январьда аалҷыларны удурлап чапсых тоғазығ иртірібіскеннер. Пу кӱн хакас поэзиязына паалап полбас хозым иткен саблығ поэт Моисей Баиновтың тӧреен кӱні полча. Ағаа чарыдып, чайаачылар туразы пу чылды наа кибір кир кӧрді. 17 январьны хакас кибелізінің кӱні тіп чарлабысхан. Хаҷаннаң ох сағынчабыс, сағызыбысты пӱӱн чарыхха сығарчабыс. 17 январьда хакас кибелізінің кӱні тіп чарлап саларға. Пӱӱн піс аны кӧзіт пирербіс, хайди піс аны кӧрчебіс, хайдағ ол кӱн поларға кирек. Хакас тілінең кибелістер пасчатхан кізі асхынахтаң асхынах халып одырча. Ізеністіг дее ізенчебіс, мынаң андар хакас кибелістерін пасчатхан кізі кӧптең кӧп ле полып одырар. Хакас поэзиязының кӱнінде аалҷылар пу наада ла чарых кӧрген наа кинденең танысханнар. Аның авторы — поэт Геннадий Кичеев. Тӧӧ істінең сыххан кибелісчінің тоғыстарын улуғлар ла нимес, олғаннар даа чахсы пілчелер. Геннадий Владимирович олаңай ла кибелістер паспинча. Ол кӧп рубаилернің авторы полча. Хакас поэзиязында пу кічіг жанрнаң айғасхан чайаачылар санығлы. Сағам за Геннадий Кичеев ле тоғынча. Ағаа хоза ікіліктерге хайығ саларға кӱстенче поэт. Хуруп парған ағас паза пӱрленмес. Ирткен тус нандыра айланмас. Піске тус инай игіл тайах сыйлир, сыйының пірдеезі ос полбас. «Чаным сӧстері» тіп чыындыда аймах чылларда пазылған 300 рубаи паза хырыхча ікілік чарых кӧргеннер. Оларның хайзы пасха хан тіллеріне тілбестелген. Минің пір ниме, чир-чайааннаңар, хыныстаңар пазылған лирикалар. Лирика философский тіпчем мин. Минің сағыстарым анда чуртастаңар, чуртастың аймах сурығларынаңар. И кізідеңер, кізінің хылиинаңар, аның оңдайынаңар. Ол хайдағ полча кізі. Вот аннаңар пазылған кибелістер. Геннадий Кичеевтің чайаачы тоғыстары пір ле хати чарых кӧрбееннер. Че пу чыынды хығырығҷыларға уламох аарлығ полар. Хакас литературазынаң айғасчатхан улустаң пасха олаңай даа чон кӧп нандырығлар, чапсых пілістер табар поэттің кибелістерінде.